Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Palōfita loi. Potu folofola: Mātiu vahe 7 veesi 15. Ka mou lamalama ʻa e kau palōfita loi, ʻa e faʻahinga ʻoku haʻu kiate kimoutolu ʻoku nau kofu hangē ha sipi, ka ʻi loto ko e fanga ulofi fekai kinautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mālō hoʻo ofongi ʻeku moʻui he ʻaho ni, ke u tokanga maʻu pē ki he akonaki hala ʻa e kau palōfita loi. ʻOku nau feinga ke ofeʻi ʻeku tui meiate koe Sīsū mo e moʻoni ʻo e Tohi Tapu ki he mālie ʻo e māmani ko eni. Kae fakafetaʻi ʻoku ou kei fakapapauʻi ki heʻeku moʻui, ko koe pē Sīsū ʻoku tuʻu ai ʻeku tui mo ʻeku ʻamanaki. Ko koe pē Sīsū te u hao ai mei he fakatauele ʻa e kau palōfita loi. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Tau tokanga ʻaupito, he ʻoku taukei ʻaupito e tēvolo ke fakatauele ʻetau moʻui mei he moʻoni. Manatuʻi ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē ʻa e moʻoni, pea ʻoku tau maʻu ia mei he Tohi Tapu. Nofo maʻu ʻetau tui ʻia Sīsū, pea tau tokanga maʻu pē ki he fakatauele ʻa e kau palōfita loi. Manatuʻi, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.